kachinghonnei achor, Sangpi Rita Terangpi, alanglitum banghini chelang rapetsi, penang an aningkan pen sok katiki pen danglok, thengthe abagan katiki pen chenglok, penang an chotiki amu pen kachepaduk ajoine pen loksi, alanglitum ahem arit pen danglok osomar atum aphan lo kepacharli ahin, dihin amo do-an sitame, sai chotiki pen loksi rengdok rengni dodon-ik bomlo. Alanglitum sai chotiki amo kachepaduk ajoine rongber rongthak arat atum sitame alanglitum pen ale longpon-iklo. Alanglitum banghini sai chotiki amo pen kachepaduk thekpon longsi Karbi Anglong Live channel ahin pen sitame chingvai chingsai ponsi Sir Daniel Kramsa lapen alangli kachinghon achor Sangpi Rita Teronpi alanglitum banghini aphan panong ponsi Best Farmer Award 2025-2026 anong-e panong pon-iklo. Sir Daniel Kramsa lapen Sangpi Rita Teronpi alanglitum banghini akai along ansose ranam ahirjume padopon-ikver lonang. Labangke, labangso sponsor abangke ilitum Dokmoka Forest Range lo. Sir Rajen Rongpi, alangli akesar amen ke Karlitang Dhonsing Rongpi, alanglitum memorial amen pensi ningkan kethom apharman labangso charity mate labangso anong-e alanglitum si nang sponsor dunlo. Lasi Sir Rajen Rongpi aphan sitame ilitum akero pipajirlo. Lasi labangso anong-e pajir ponji. Neli ning arong-ikpiklo, athema Karbi Anglong Live abitung pen rui ni, rui thom aphrang ladak nelitum Kramsa hem ahemtun along nangkahumri pen nelitum akeklem kedam la kadokave nangthektekang long pen ajoksi pini arni nelitum lapuson anong-e, kemesen anong-e kelongji pu nelitum sitame chechinine, mon sitame lake Arnam aning kehang akam si pini arni nelitum labangson lapuson anong-e longledetji aphan sitame itum lapuson anong-e kelongpo sitame nening arong-ikpiklo lapen ke itum kachinghon sir, la Bikrom Teron aphan sitame cheropiklo ik, nangli la kadokave nelitum ahemtun along nangkahumri pen la kadokave Karbi Anglong Live kelang arat, a channel kelang arat atum aphan an sitame lapuson mesen anongjume nangkevan pithek apot sitame nangliphan sitame suri suri akardom nangliphan sitame pajir ponlo ik. Lasi neli lamthe ta ningje pon thekthedetlo. Nening abangke arong-ikpiklo lapuson anongjume kelongji puke mathathepin sitame pini arni tebok terai, jirpi jirpo don rap atum pen an sitame pini arni dak neli hem hongthu along chingrumpet pen lapuson anong kedeng ahut nangchetong la kadokave arat atum aphan an sitame choro parpiklo, nanglitum sitame pirthe methang hem akam asai dopik pen sitame che-o pen lapuson apor keme nanglitum sitame nangchepidun thek apot sitame nanglitum aphan sitame choro parpiklo. Anchot. Parpikji, choro alamthe. Karbi Anglong Live aphan kechengsi ke ning aklong pen choro parpiklo, nanglitum lapuson akengkam keme kamatha pon thek Karbi Anglong arat aphan lapen ladak kapaphihup adim amonit atum aphan sitame, nelitum thang achinidunde adim aphan sitame kahumri pen lapuson nangtum Karbi Anglong Live pen kapeklang pon thek apot choro parpiklo, lapen pini ladak nangchetongdun manpeng pen kedo akorte ingjir kadokave atum sitame nelitum aphan kanghon kangjinso pen apor nangchepi thek abangphutin ta suri suri akam do sitame alanglitum la kadokave aphan che-okangsi nelitum aphan kanghon kangjinso pen ajok apor nangchepidun ra itum kachehok long ra apot choro parpiklo. Lasi pini nanglitum Karbi Anglong Live pen neli dak Kramsa family, neli family atum aphan lapuson anong-e kipi lake nelitum ke chechinine lapuson arnisi nong-e deng nangji puke seta nanglitum katarli ba kahumri pen ajoksi pini arni nelitum alam ba nelitum akam ba nelitum arje suri suri arat along nelitum alam pen arje pen lasonsi cheklangji. Lasi labangso alam along lapuson helo. Nelitum ayirding krui pensi ahoklo, sai juti kejor, nelitum thangta klem thekthe pirthe lo, nelitum keklem thek ke la sai juti kinalo, kethek asonsi avedetlo pusi la ansi keklem unchotlo lapen bangso keklem ke tumi pini akam kali, aningkan ongdung penlo, lapen aningkan ongdung pen keklem sitame eson pen keklem chot akam kalidet nelitum. Ephong vetsi akreng along akam lapen lang inghan along akam. Lapen labangso akam kecheng lake pu bang Durga Puja kechenglo nelitum ta kam kechenglo. Lason nini along nini ta. Hidi akam lapen pu inglong akam. Kam ephong vetsi klem rapet. Lasonsi nelitum aningkan ongdung pen nangklembomlo. Lapen lapusonsi ok cheperengji aphan sitame asap akerap chelong-i ponbom lasonlo. Nelitum banghini jasemet osomar atum ta akam dore pusi nelitum along nangcherapdunji apor ave. Non hejong sitame dak Hemaripo abang ta ha duty dokok lapuson nangchetong apor ave. Lasi kam along sitame lapuson Monhai abang ta duty dokok. Nelitum along men chuni pensi nangcherap nangchot ta nelitum an chepaningding pensi lapusonsi klemsi vangbomlo lapen nelitum osomar pen keklem aling sitame angdi angdonsi klem nelitum. Nelitum keklem aling sitame osomar atum ta nangcherapdunbom apor along ahut. Apor longle le hoke lake avedetlo. Ta lapusonsi hala mo kam kecheng duhui siva si kechenglo pu alam abang ke lapuson helo. Nelitum banghini chethakdak eti. Sarpi abang dampo Langkung hadak Thengthe Bohom tiki along. Neli abang dampo pu Boro Hidi lake puja achiklo pen chengphit lake. Lapen labangso akam kejutji ke lake Christmas aphrang aphrang si kheti peklo longji. Pu ke-e ta lo, sok ke-e ta lapen pu Bonghom Thengthe ke-e ta. Lapuson. Lasi labangso apor abang nelitum ok aphan ke aduk do he. Eta kerengni aphan akam pina pusi nelitum lapusonsi aningkan ongdung pen choklembom labangso akam abang ke neli ning ketheklong. Neli pine kaningje pon ape kam dak ave. Labangso alam aphuthak ke dak Tebok Terai arat, khei krehini arat sitame hakhi nangchodun un ahok lo lason thot helo non alang ji kachiningje ateng helo. Alangtum keklem kethek long pusi hakhi nangchodunji pusi neli ning chetheklong pusi ningjelo pini arni. Lasi pini arni neli nangtum angno puthot choro thuparpiklo nanglitum Tebok Terai manpeng kedo akorte ingjir atum sitame nangtum methang akam suri suri do sita nangtum che-o si nelitum aphan kanghon kangjinso pen jok nangchetong un pen arong bohong nangpidun, achop nangpidun, ardi nangpidun apot nangtum kadokave akorte ingjir aphan sitame neli ning aklong pen Arnam aphan chordom si nangtum aphan choro parpiklo. Arnam nanglitum along, nangtum akai along sitame ansose nangtum aphrang arni nangtum abangphutin aphan sitame neliphan kanghon, nelitum aphan kanghon paklang ason hasta Arnam nangtum aphan kanghon paklang si nangtum akai ringdok ringni ingnek ingni pen Arnam abiti akai sitame nangtum lapusonsi nangtum aphan Arnam nangrap ponpo nangja ponpo pusi okpran pen danglok pirthe an sitame monit akenangji ason Arnam chini pusi nangtum aphan lason thotsi nelitum kanghon anam ke nangtum aphan nangpipo pusi neli ning thesi neli lam kaningje ta pu ansi ingtungkoklo. Kardom. Ta choro.